mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, Miyerkules ngunyan. Dahil makalingaw tabi, pasalamat kita kay Mama Mary sa satuyang mahal na inang Santa Maria sa padagos na intersesyon sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay. At taod-taod alas 5:15 live po ang satuyang novena asinan misa 5:15. Kami po nag-respetar giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang samuyang paglaom na sana po yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon. Nakakarao sa satuyang mga oral daw na pinag-asikaso, pinag-atubang na problema sitwasyon. Padagos kitang manarig sa mahal na Diyos. Padignal makibawas kan audio sa baba tabi ta makusog yan nagbibelta na sige. Ano man tabian sa indo dyan na pinagkakasiributan, nagmimerienda siguro. Sana po nagdiretso kamong mga dakol na nagdarangog kasubago. Sagkod man kitang 5 p.m. Bicol Target tabi. Katuwang tadyan nasamuyang tropa sa luwa sa panginot yan ni Chief of Reporter kumpadreng Jimmy Nasalita. Padingal Armario asin kumpadreng Jomar Bien. Siyempre yaon dyan si Ans Galero, sagkod si Joshua Bino. Sa Manibela yaon dyan ang samuyang piloto si Henry Boy Mata. Yan, tabi sa mobil. Mantang sa control technical sa samuya pong broadcast region-wide dyan sa indong mga radyo, traditional radio, si Padingnal Baldo kan Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Kumpadreng Nal Baldo. Siya po ang minalusot kan sa buyang mga programa, kaya nadadangog tabi nindo kami sa DCGB dyan sa indong mga radyo. And syempre sa newsroom sa padagos pong pag-antabay as in pagsubaybay, pagsumada kan mga istorya sa lado lokal na minaburutwa. And siyempre ang pag-abang kan mga baretaman sa lado nasyonal as in international and pati na sa iba pang mga impormasyon. Yaon dyan si Angel Mustaza tabi, ang samuyang Anghel, and siyempre kasabay si Jen Matthew Balyaran, and siyempre sa samuyang social media sa DCGB online, news online. Samuyang news portal si Jimos Barrios. Siyempre sa supervisionan kan samuyang news director Mar Dela. Sa IT, ang sa kuyang kapartner mo niyan sa broadcast man tabi kan samuyang programa
sa internet worldwide. Yaon dyan si Richard Astor, ano dyan po sa DCGB News Online sa Facebook, as in sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. And syempre, kumbakong si Richard, si Tricia Marilitana, Surusalida Sinda dyan, kasabay na po syempre sa production, newsroom, research, PA, gabos na tabi. Ako manansayin dong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Diyos maray na hapon tabi, hali sa Pilipinas dyan sa mga nag-antabay sa samuyang broadcast sa internet. Good afternoon from the Philippines. We hope na yaon po tabi kita dyan. Gabos, nag-diretso man lamang tabi. So mga dako na nagdadangog ka sa bago, please tabi, paramdaman kung yaraon po ka mo ha. 0961-759-0888 and 0926-0156020. Yan. Sa lado nasyonal daw mo na kita tabi, haloy tang pinagsusubaybayan, nagkakapirang mga bareta, in particular sa Senado. Yan. Hindi ako sa natabi kung kamo masubscribe, as in kung nakakamasid man kamo, digdig kay Senadora Riza Ontiveros. Nagkakapira ng simanain, bulan na nga ni gayod. Inda ko man sa senadorang ini, pero sige an pugawak, dai maning ipig o-opresir na solusyon bilang senador. Kita baga nagbabareta alas 5 major newscast. Pirmi na sa nabagang, kumbaga sabi sa Tagalog, pigpupulaan ang gobyerno. Basta sa na makataram, pero pagkatapos niyang makapagkomentaryo, pagkatapos niyang tinuhon ang mga policies kan gobyerno, kay man siyang ipiglalatag na solusyon na gigibuhon niya bilang senador kan Republika kan Pilipinas na matao nin kasimbagan duman sa isyong pigtataram niya. Ang pagkatapos niyang pagpugawak, dahi man tabi. Paminsanan, mataram sa nasyaw, pigdidirhiran niya sa mga ahensya sa gobyerno na gibuhon ng araw ka ini, gibuhon ng araw ka ito. Bako ka man na presidente, Senadora Riza Ontiveros, bisyo na bago ka magbuka kang ngimot mo, Senadora Riza Ontiveros, igwa kang i-opresir sa publiko na ito po ang solusyon sa problemang ining pigataram ko. Tama, kasawa na eh. Di na sanang nahihiling na tama pagkatapos daining ipig-opresir na kasimbagan duman sa isyong ipigtuturol niya. Ang style sana, basta sana makatino na arog nga kaining ahensyang ini, pagkatapos kay puhan ngayang imbestigaran, pagkatapos kay puhan ngayang gibuhon ini kan mga arog kaining ahensya di gobyerno. Mario Joseph naman na, it's not solving the problem. You are mere directing sa mga opisina di gobyerno na maghiro, pero sa imong sadiring inisyatibo as legislator, dahil man tabi kitang nahiling na masolusyonan sa iyang solusyon na permi, investigation in aid of legislation. Hindi ako naririparo tabi nindo yan kay Senadora Riza Ontiveros. Nakakaluwas ba yan adi? Hali bagay ni sa PhilHealth, kadakol man in mga kanudian na nangyari digdi kay Riza Ontiveros, Senadora. Medyo nagluluya na sa kuhing apresyasyon ta. Makasawa na pa di, tahilingan mo. Kan nagpasiring kita duman sa Korea, mga nakakahuron ta duman ng mga locals, pati sa mo yung tour guides, antaramon, digdi nga sa mo, halangkaw ang nasyonalismo. Na curious ako, ano in a sense ang gustong sabihin kan nasyonalismo? Duman sa Korea, sa South Korea, tadig di baga sa to, pag sinabing nasyonalismo, bamahiling mo dyan, mga pula, maki, baka, ibagsak, gobyernong kung ano-ano, yan, tutulan, ibasura, palayasin, bako, iyon ang nasyonalismo digdi sa tuya. Iyon ang konsepto na nahiling niya to. Tubagang nasyonalismo na
pigtutukdol ang gobyerno tanganing bumagsak. Yan, iyon ang konsepto kang nasyonalismo digdi sa satuya. Sa Korea iba, inisplikar sa kuya ka nakaoristorya ko duman, digdi nga ang sense of nationalism is suporta sa gobyerno. Totoo nga may mga durong diferensya. Pero ang pag may minakuan nga pag may minati no sa gobyerno, igwaning katakod na solusyon. Tapos i-infuse ito sa system of governance itong susolusyon na pigtatao kan mga minati no kan taday maning gobyernong perpekto baga. Itong susolusyon na pigtatao ipig-infuse, pig-adalan, pig-adaptar nga digdi sa samo sa Korea. Yan nga yung sense of nationalism ni. Bako itong sense of nationalism na titukdol di butong paibabaan gobyerno ta mga nationalistic nga kami. Para ngayon sa Pilipino, para sa Pilipinas, para sa mahirap. Oh. Yan, araw ka anduman. Pero digdi sa satuyan, naku naman, medyo makasawa-sawa na ining si Senadora Riza Ontiveros. Kada pagbasa takan kan, igo siyang nahiling na kanudian, tapos dahil maning solusyon na ipigo-opresir. Ang solusyon niya, inquiry, inaidog legislation, investigasyon. O, ang pagkatapos kan investigasyon, anong nangyayari? Dahil maning na ipapasarbaga na lay na hinugot sudatos kan lay bill na sa indang ipapasar, hali duman sa investigasyon may nadangog na kita. Inda ko sa natabi kun igwa. Tibaan igwa da ita sa naisihan, pero seldom tabi. O dakul ng dinistrosong resource person sa Senado, lalo na ngunyan. Pasupgan ka na Senador Tulfo. Inda ko tabi ka mo kung na kumbinsido pa man ka mo sa pahit man ni Senador Tulfo na biyong pipasupgan ng resource person na may dignidad man baga ng resource person, may pamilya manan, may aki, may magurang, may tugang, may agom. Dahil napigdadangog ang logic base sa makapugak, ianitan ng resource person dyan. Kaya nga ni resource person, huhugutan mo ni mga importanteng bagay, hugutan mo ng importanteng wisdom na gagamiton mo sa pagbilog mo ng lay in order to solve a certain problem kan sa tuyang sektor kan sosyudad na masolusyonan iyan sa mas lalong madaling panahon sa pagikan pag-enact nin mga layes. Meron na baga. Lingan na. Iyo yang permi si Riza na Ontiveros. Pigpa para ata nya sabi ko i-hold to daw nga na sa tuyang fire digdi kumbaga. Iyo kasusaro naman may binasa kita na inda ko nano itong nataram niya dahil ko lang na-recall na sa ultimo dahil pighan ako ng solusyon na pig-opresser ni Senadora Ontiveros wara ang solamente bigisabi dapat nga maghiro ang ahensyang ini Yusip naman anong gigibuhon mo sa problema bilang legislador apwera kan pagdirihir mo na maghiro si uni maghiro si uto. Ang basic iyan, imbis sa trumabaho kada ika, diniligar mo sa naso responsibilidad. Dahil ka managopresir kan sa imong sadiring inisyatibo to solve the problem as a senator of the Republic of the Philippines. Wara! Iyon po ang kuan. Pasintabi po sa mga nagburo man kay Riza na Ontiveros. But this is, iyo ina sa tuyang nahihiling na kuan man na sa mga interviews baga pero may araw kayan sa mga releases kan bareta dapat na pag igwa kang tinino na kanudian sa policies kan gobyerno igwa kang kasabay na solusyon na gigibuhon mo dyan sa Senado bilang senador. Bako itong subasa na makapugawak sus Mario na nakakasawa na paminsan bagatabi ang sistema medyo mauumay-umay ka na. Ay, nako. Dahil nakita na hari sa alok ka na cycle mantang nagdadangog daan, nagtatahi sa likod kan Divine. Si Ate Vanji, boda si Ate Ems. Yan, maray na hapon yan sa Indo. Diyan sa patahian sa likod kan Divine World College of Legazpi sa Albay District. Ano na nga isungaran kang patahian na yan dyan? Nahiling ko na kan saro. Inagihan ko kan saro tadyan kita minaagi paminsan pag matraffic sa Mayor Calle
Anong patahian nga niyan? Good afternoon tabi dyan sa Indo. Kagayon na may nagdadago sa tuya dyan sa Sentro Can Albay District man tabi. Yan. Sabi di si Ontiveros baga Serpio basta man sa namin napugawak basta sa na makatabil at natutuo yan. Gabo sa sana may kanudian pero dahil maning piga aatang na solusyon. Ang sulaminting solusyon niya duwang bagay. Dirihiran niya, magdapat niya gawan ito ng lakdang, dapat niya maghiro ngayon sa mga rukay nga si gobyerno and ipa-imbestigaran mo ngayon ini. Investigasyon na naman kan angog mo. Mario Joseph naman. Magkasawa-sawa na yun Kadakul na in aid of legislation dyan sa Senado napapasok gansa na ang mga resource person. But, yung output ko, igwa ning nagiginibong kan, igwa ning nagigibong lay na nahugot ang datos dyan sa mga investigasyon na yun. Maray na hapon tabi sa Elevance Dress Shop, yan. Eli Vance Dress Shop palan, yan. So, sa likod kan Divine Word College of Legazpi. Diyos marhay na hapon yan tabi isa sa Indo. May ipatahi lamang ako paminsan sa Indo. Pwede ka mo dyan magkuhan. Tahi nin siper, baga, sunaraot, Buda, sugirisi ng bulsa kan short. Pwede ka mo dyan tabi. Magtahi lamang. Sa Eli Vance, ang sa indang pagka-spelling Eli Vance Dress Shop, sa likod kan Divine Word College of Legazpi. Diyos marhay na hapon tabi sa Indo. Yan. Maray nga ng tading bareta na naman manangod sa pahayag ni Senadora Riza Ontiveros. Yan. Gabos na sana. The same. Sige. May mga report pa kita dyan sa luwas. Aramon tamo na kay kumpadreng Alar Mario. Pwede po, Sir Pio. Yan. Atigo ako dumaning kalso na girisi na subulsa. Patahi ko lamang dyan sa Indo ta dipisil para bakal pambago. Okay na sa nanganian sa tuyang tiyagaan. Sige, 24 minutos lapuas alas 4 nin pagkahapon. Kumparing Al, Diyos maray na hapon. Maray na hapon, pade. Mas na papakusugon ko niyan kan PNP Bicol, asin kan simbahan Katoliko. Lalo digdi sa Albay ang mga programang para sa moralidad asin spiritual. Yan ang piglalaoman pagkatapos na nag-courtesy call si bagong PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Westramondo Obinque kay Bishop Joel Bong Bailon kan Diocese of Legazpi. First time ako makadangog na ang sarong general na nagkapot kan stewardship kan Kampuola, Bicol, nagbisita. Yung gari ininot na pinagkortisikol sarong obispo. Magayon na sinyalis yan. Magay na sinyalis yan, General Obinque. Yes, saludo kita dyan. Saludo kita dyan. Sharing na style ni Police Brigadier General Obinque. Yan, Westramondo Obinque. Yes. Baski ka kumpadre nga laputuntay ka, igwa na ito pang mga nag-revive kita dyan sa field, igwa na kitang nabaritaan. First time ko ni mabaritaan na arugaan. General nagbisita sa obispo. Pagkatapos ng mag-asumir, kainot-inoting binisita. Aba, talaga naman. Sige, good. Ang PNP kaya paningon yan, actually, pigpuna naman inikan mga enot pa. Panahon pa ni Police Brigadier General Dimas na nagbibisita minsan ang ibang pulis sa barangay, lalo sa ibang eskwelahan, digdi sa South Can Legazpi, Pigibo na nindini. Para sa moral recovery program kan PNP. Yes. And ngunyan ko na notaran na pasipan ini kan tigapon nindang kasimbayanan program. Kasimbayanihan din, kasimbayanihan program. Siguro tama ba simbahan at sa bayan sa bayanihan para araw kayan. Kasimbayanihan yan. Anyway, iyan ang saro sa mga programa kan PNP na ang target daw sa mga hobbines, lalo sa mga estudyante. Ginibo na iyan digdi sa nagkapirang eskwelahan sa Southern, kaya na tarantayan
double purpose and purpose in kayan maturuan sa tamang pag-uugali sa mga estudyante lalo sa mga high school. And malikayan, mailikay at the same time sa maraot na bisyo siring kaning kampanya laban sa illegal na droga. Tugma man ini pa di sa mensahe kan ni Pope Francis Baga kan mga enot na bagohon tanaan mentalidad at ni babaga nakatanong pa sa isip nga separation of church and state. Iyo. Kaya sa barangay minsan so barangay official na nagkikiaram sa gano'n ay labot sa activity ka simbahan. Pero ang Santo Papa magindig di sa diocese pig promotor iyan na bagonan mentalidad na yan sa makatupang panahon na yan. Total ang sabi ba ka Santo Papa ang pigsiserbihan sa barangay saro man sana. Ang pigsiserbihan kan simbahan sa tawo. Ang pigsiserbihan kan gobyerno sa tawo. Saro man sana ang mga parokyano dyan. Kaya kung pwede talagang pakusugon ang koordinasyon entre kan simbahan asin kan gobyerno lalo sa barangay level. Ngunyan digdi sa Albay at least tama ka ba rin? First time na madahog tayo ni na ang general nakipag-koordinatulo sa obispo para siyempre magayon ang epekto kayan kung padago sa pagkatabangan mananggan ang PNP asin ang simbahan para sa moral recovery kan lalong-lalo na ang mga jóvenes. Roger. Yan pa na informasyon, halidigi sa Albay District, Alang Mario, DCGB. Salamat kumpadre ngal sa istorya hali dyan sa Albay District. Nagkortesiya pala nagrespeto sa simbahan katolika sa paagikan pagbisita ni Brigada General West Trimundo Obigke an sa tuyang pamayukan pulis digdi sa Bicol. Binisita si Bishop Bong Bailon an pamayuman kan simbahan katolika digdi po sa diocese kan Legazpi kung saan makukuhaan na opisina man kan Campo Ola. Yan, sakop yan kan jurisdiction man kan diocese kan Legazpi. Yan, first time na madangog tang araw ka na sistema. That's good enough. At least yung simbahan at yung yung Philippine National Police, igwa lamang ni nagakanigong sabi na nga ni Maray na chemistry. Yan. Okay, good PM tabi ipiyo, pa-shout out daw tabi dyan sa Aleco, harain na sa mga meter reader ninda, aluyon mag-reading, sagkod ganyan, matatambakan naman konsumidor kibayadan, maray pa suapek, up to date ang reading sa metro, kaito, wake up, Aleco. Ako tabi, dahil isa na nagkapararibok na kaini, tawo na pa ding ang nagtataram. Tawo na nagtataram. Ay man ngaya palan. Ang sabi nga ni kaniba, nagamit sa nagayod siguro kita sa politika an isyong iyan sa apek buda Aleco. Sabi yan kaniba ha, katibadi ko naman ng madagit sa satuya. Sige po, si Chief Jimmy na salita. Pading Jim, marhay na hapon, go ahead. Yes, pare, maray na hapon sa mga paranta bayan kita ngunyan digdi. Sa pamitisan kan Bulkang Mayon nagtuturo tagitidigding maliputon sa base camp sa barangay Anuling. Kakahali pa lang niya to duman sa baba na interview niya to si Mayor Incident Commander Mayor Caloy Baldo hiraon nadigdian mga opisyal kan Philippine National Police, Army, BFP, CPD Fernando Cunanan yaona, Dixon Birango Deputy PNP Provincial Director namali siya niya to na medyo siribot-sibot mo niyan at nagtutugay kayo ba kita kaso ba kapon sa pon baga hanggang sa mga oras na ini na-interview niya to after kan meeting ni Mayor Caloy Baldo na anytime from now may saro o duwa na mababa ng bangkay. Iyo. So antabayan na niya to pare digdi sa tuyang lokasyon sa mga oras na ini. Yeah, kung ano sana timbrean mo sana ako pading Jimmy dalagan ko digdi mas kidis oras naman. Yo ang timetable baka ngunyan may saro bago magdiklom then mga 12 to 1 o'clock aday nakitakaan. Maaga na yan. Maaga pero na. porsigido na itong grupo sa taas
na siyempre pagal na nabuyo naman sa nagpagal kung arani naman diretso na itong ibababa pa dito nga ning may turnover na sa suko pero pasiling sa mga kapamilya kay Roger, di yaraon, nagpe-prepare na dyan sa base camp, ano? yaw na Oho. sige nan padaradigdikan na mga preparang pagkaon na siyempre kay puan ka to pagbabanap ka to pagkaon Tubig, pagkaon. Oo. Okay, so yan tabi pa din sitwasyon digdi. So digdi day pamanyanin ni sinaigwa na nin maarabutan ay natapos din natin na mga members kan may staff, may police, gabos na pwersa yaraon digdi sa baba. Nagahalat sa nasindaki kung ano ang resulta o kaya instruction halin duman sa main base main operation center sa MDRRI mo sa sentro sa munisipyo kan Kamalig. Roger, kopya. So yan tabi pa de. Sa to yung mga dagdag na informasyon. Ali digdi sa pamitisan kan ba Bulkang Mayon. Anong purok kani? Purok 4? Ay purok 1 kan Kamalig and yak na Anuling. nakasirong kita digdi sa sarong balay-baloy. Pagsadiri ni Winina de la Torre. Winina de la Torre. So, pwerte nito bagsakan pala ni padikan so mga produkto hali sa taas. Ba mga preskong gulayon? Oo, presko. Nakabakal na nga ni ako digdi kay anati ang ngaran mo nga ni tanganing sabay. Ha? Winnie de la Torre. Ika? Iya. Iya de la Torre man. Oh, de la Torre family pala nining. So, Iyo. mas papasirong digdi sa kuyata. Sigan uran-uran. Una nagbakal na ako pa de. Anong binakal mo? Sayote. Yeah. Oo, sayote. Tapos, sumasta sa mga produkto nga dyan sa taas, pichay, Oho. on lupa, uning anok, Nyan. antak, basta dyan sa taas. Mansan, walking ang pwede di nakabakal na. So, Nagtutukad man da sinda dyan sa bulkan? iyo, ito nagataralagti sinda dumaan. Yan, sige. O, pag-arog ka nga po, nagabarabaanan kuan, produkto, tayo pigtit yan dyan sa daraga, din sa Kamalig. Yan, di na ko mo dyan presko, barato. Presko. Yan. Di Ayan, pwede yan. Sarong latang sardinas, pwede na yan sa sayote. Solve ba yan? Pagkatapos nadadangog kong subago, gari, di ko kondisyon muna naman sa alkalde na, diyan ka mumapusti na naman dyan na bangge. Iga ka na naman ng mga pasaring. Ano daw kung magyan ako, dyan na bangge? Pwede! Awa pa na eh. Sige. Jimmy na salita. Sigan lipot pati kampano. Sigan takiti. Hirak mo May luminayog na helicopter ka sa bago. 2 beses. Dahil man nakakaran ni Dikit na marik naman bukan. Ang palibot ka Bulkang Mayon. Zero visibility yan. Zero visibility. Yan. Tabi pa din mga dagdag na informasyon. Halidigdi sa Porok Ono kan Barangay Anuling pamitisan kan Bulkang Mayon Danger Zone. Jimmy na salita di si GB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, sa dagdag na istorya. Oy, so, mga taga-BO, gusto nindo duman sa base camp? Sa pamitisan kang Bulkan Mayon? O duman sa command center kan MDRR mo sa Kamalig. O diyan sa Tug 5. Yan. Baysa na ta Banzago sa Biyernes, ano. Yan. O anytime tabi ha, halat-halatong talang maibaba na iyan mananggad dyan and maresibi na kan soko and then ipaprocess iyan dispes na sa familia tabi ha. Yao na dyan sa kumpadreng Jimmy sa base camp sa laog iyan kan 6 kilometers permanent danger zone Purok 1 kan Anuling. Yan. Uno, tandyan na sa itaas na uno, talagang sa kapinunan yan tabi. Oras, Pilipinas, alas 4:35. An oras hatod sa Indokang Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. Maggie Magic Sarap, ang nagmamahal
nagmamagi. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan, susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na, lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kang kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan.
basura na itinapok niyato sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya ta, kayang-kaya. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya, kayang-kaya. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya, kayang-kaya. Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya, kayang-kaya. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano, kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, Bicol Target. Thank you so much, Compadre Nal. Kaya, kayang-kaya. Igwa na lang kita ni 16 antes mag alas 5 nin pagkahapon sa Bilog na Pilipinas programang Bicol Target. May mga dagdag pang istorya dyan sa luwas. Isihun ta. Dara ni Ans Galero. Ans, anong ganap? Go ahead. Maray na hapon Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong pareta, tawan doon, ngunya na kick-off celebration o kaya ceremony kan Women's Month 2023 ni PNP Regional Director Police Brigadier General West Raimundo Obingke na dapat nanggaad magtarabangan ang gabos ng mga ahensya di gobyerno para maprotehiran ang mga diretsos kan mga kababaihan. Inian sa iyang naging mensahe matapos na panginotan kan PNP ang nasambitan ng selebrasyon sa mismong Campo General Siminola kung segun sa iya kadaklan o kaya dakulaan mga na-i-record na mga violensya kontra sa mga kababaihan kung kaya dapat na inian matutukan mo niyan bako sanakan mga kapulisan kundi pati naman kan iba-iba pang mga ahensya di gobyerno dahil sa sigun kay Obingke importante ang papel kan mga kababaihan sa tuyang susyudad. Sigun man sa iya tugon niya naman ang sa iyang mga personahes natutukan ang siya na bagay urog pa na nakalihis na kasagsagan kan pandemyang COVID-19 haros takul ang nairehistro ng violence against women pati naman against children. Mentas tanto sinabi ni Obingke na sangunyan na katuwang nindaan manlalain na ahensya de gobyerno para ibusol ang siring lalakdang bako sinangunyan na bulan kan Marso presenting taon kundi pati naman sa mga maabot pa nga mga bulan asin panahon. Sabi sa PU ang informasyon, Ans Galero, DCG. Salamat sa istorya hali dyan sa Regional Command sa Campo General Simeon Ola. May naghapot sa tuya online duman sa tuyang comment section latest sa Cessna plane crash. Ayan tabi no anytime anong nga na hapon o dyan na matsagkod matangang banggi maagahon igwa ng es posible na maibababa na remains kan apat na pasaheros na lunad duman nagkagaradan sa plane crash. Yan, yaraon na nga ni, siribot-sibot na sa Advanced
base camp diyan sa Purok 1 kan Barangay Anuling kan Kamalig sa pamitisan mismo yan kan Bulkan Mayon sa laog kan 6 kilometers permanent danger zone. Yan kaya abang-abangan na lang niya to yan, no? Ultimately iyon ang pinaka-conclusion kan istorya man sa retrieval. Primero rescue, ikadua nag-shift na sa retrieval operations. Tabi we pray for the safety kaining mga retrievers na niya to na talagang maski puro pa inano bako aning maski puro pa ino talagang bubuwis man kan sa indang kaya nagbubugtak man kan sa indang buhay sa peligro, timbang buhay man ini na sa indang pinaggigibo. You can just imagine alert level 2 ang Bulkan Mayon, anytime pwedeng magkaganing phreatic explosion dyan. Yan kaya magkuan iyan dakula na kontribusyon iyan sa humanity na pinaggibukan sa tuyang mga retrievers. And kasubago nakahuro na nga ni si Mayor Caloy ni VP Henry kan ma-intervista ni kumpadreng Jimmy na nasalita sa later part kan programang Pinky Odo Baby na iyon na nga niyan anytime ngunyan pwedeng duwaan na maibaba ka yan sa safe ground bago matapos ining aldaw. Sa safe ground, pag sinabing safe ground, itong madali nang matransportar na bako ng delikado sitwasyon na aagihan. And dyan iyan sa Anuling ang primerong plano. And kung itong chopper na naglayog, aram nido ko natata naglayog po ito. Kung pang inner story ka yan, ang game plan pa is kung kaya kan chopper na akwato na ito, pwedeng kuhao na. Tanganing dai naman piligruhan ining mga retrievers niya to. Kung makaabot na sa level na pwedeng ang chopper, kaya na ang aerodynamics dyan sa Bulkan Mayon, duman ito kukuhao na. And dadarahong digdi sa TOG 5. Kaya lang, yan baga nahiling din ng mga chopper, mga test flights yan, reconnaissance yan, ba? Tapighiling ka ng sitwasyon kan panahon. Saro nga ni sa pagkukonsideran, either kung ngayon nasa safe ground na, tangani na dain naman madipisilan sa retrievers, ihuhoist, dadarahon digdi sa TOG 5, dyan baga sa may dating airport kan Legazpi. Pero, kung dai kaya ka na chopper because of the aerodynamics, kamugtakan kan panahon dyan, diretsuan by foot. Dyan sa Anuling base camp tabi. Yan, arog kaan kuan. Kaya sige an layo ka na aeroplo baga o kaya ka na chopper. Yan po mga inside stories ka yan sa mga plano kan sa tuyang yaon dyan na nagdidirihir ka na operations in general kan retrieval mission na yan tabi sa pamitisan kan o kaya dyan sa lawas kan Bulkan Mayon. Now, the dragging question and itaaram kung pirang semana, bulan o taon an kukonsumuhon ang pinaghahalat na ngunyan kan tawo tatanems flora sa kuya ng kapartner is what happened, how it happened, why it happened. Yun na po kuno arin po yan masisimbagan daita sabot. Remember, ito bagang susinakyan ni DILG Secretary Jesse Robredo. Inda ko tabi, kindly refresh as tabangin manindo kami kung igwa ng findings so kaap na ipinaluwas, kung ano ang diferensya ka ito, kung ano so nangyari, pilot error ba, panahon or mechanical trouble. Day ko na ma-refresh sa isip ko kung ano so nangyari, ano so kausakan pag-crash ka ito sa tubig na pinaglulunadan ni dating Secretary Jesse Robredo, kababayan niya to from Naga City. No, ini man tabi diyan sa Bulkan suminalpok, the greatest possibility suminalpok ta day maning nadagog na mid-air explosion baga tatanim sa suminalpok most probably taan na theory kan iba na mga piloto saro dyan si Governor Al na bitsara. For all you know, si Governor Al is a licensed pilot. Dahil lang nare-renew niya so lisensya niya pangunya na taon. Pero dahil man pig-revoke pa kaya licensed pilot pa yan. Dahil lang na gagaro man sa mga driver tata names
igwa kang lisensya pagmaneho, lisensyado ka kailang, day mo pa na-renew, day pa man pigbabawi kan gobyerno. Iyo man si Governor Al. And ang pigpapalayog kaan, ses na plane. Yan. Antara mo ni Governor Al ka na makausip niya to. Siyempre, ang gabos na ini, caveat niya to, caveat kumbaga caution, pasabot, ang gabos na ini, puro mo na espekulasyones, theories. And maaaraman ta, kung ano man agad nangyari, pagkatapos ng mag-investigar ang AAIB, yung Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board, sa irarom yan kan Civil Aviation Authority of the Philippines. Yan. Ang sabi ni Governor, mas probably, natibad niya gustong magbuelta ka ito digdi sa to sa airport, and zero visibility, hababa sulayog, pinababa, dahil nahihiling sumulkan na yun na tatanems, na-detect na kan GPS kan cockpit, nag-warning na ngayon, terrain, pull up, terrain, pull up, minaarog yan kaan. Pagkatapos, posible ngayang hinirit na i-pitch up, ang terminolohiya kan mga piloto, pitch up, paitaason mo, nose up, kumbaga paitaason mo aeroplano, hinirit na paitaas. Tapos yun ito, pagtampara, bang! Yun na. Dumaan na sa may bunga nga kan bulkan mayon. Pero ang sabi ni Governor Al, theories iyan tabi. Bakuan so posibleng nangyari. Pwedeng iyo, pwedeng bako. And aaramon pa kung nagsunod duman sa flight plan, as in flight path, so piloto. Tayo na mga aeroplo, bago yan malayog, masumiter aning flight plan dyan sa control tower. Then sa control tower, didirihiran ang piloto, sige, primero, take runway 2 o take runway kung ano nga runway 1 alpha, runway 2 alpha, aro kayan. Pagkatapos madirihir na yan. Sige, upon take off, pag abot mo ngayon sa araw kaning altitude, bumirik ka sa tuo, araw kaning degrees or what, iyo yan ang tigasabing flight path, yan, day taaram kung nasunod iyan or nag-deviate day pa man baga ng ipipaluwas kan ang Civil Aviation Authority of the Philippines. Ang solamenting impormasyon na pinaluwas ninda is sa ultimong radio contact tatanems, uyan dyan sa may kaitaasan kan kamalig sa may Tagaytay, sa may Good Found Cement Factory, flying at an altitude of 2,600 feet more or less. And pinag-instruksyonan kan control tower na mag-contact giraray sa control tower pakalis ni nagkakapirang minuto o kung anong instruction, dahil na tatanems nagko-contact. Nag-coordinar sa mga control tower man sa Naga, kung saan pa itong mga control tower, wara. Kung sagkod na yun na yan, itong sa mga nakakahuro niya to, witnesses, mga nagkaka-account kayan nga tatanems diyan sa kamalig, ang sa indang nariparo is ang tanong garihali man agad sa Tagaytay, which nagja-jive duman sa pahayag kan kaap na sa ultimong contact ninda is diyan sa may Tagaytay, sa may Good Found Cement Factory. Diyan nga sa tanog na gariha babaon, pagkatapos gari nga namumuwer sang tudo. Tapos igwa naman kitang nakahuro na pigsususog da tatanems, iyan na bypass road kan tanog. Pigsususog ina bypass road. Yan bypass road. Tutumbukan bulkan mayon. Iyon na ito. Tapos na, wara na sa nasutanugin. Tagari may nagsabog. And igwa baganin ang saro sa mga talagang nakatabang ng tudukan where it started all. Itong so pagkuhan kang retrieval, pag pinpoint, susarong babayi na nakapadara ng retrato na iyo ngayon isunahiling ko dyan sa may taludtod kan bulkan mayon. Itong babaeng ito, then iyon ito sa pagsarakat man, comes Wednesday kan 5 mga mountaineers dyan, mga parauma, na iyo nga na ito suyaon duman na nainot, na iyo pa nagsuryaw duman sa mga retrieval team, dahil na kamo magbaba, taon na kami, uni ang lugar na ini. Pagkatapos, iguaning saro na nagbaba, so retrato, for confirmation kan mga gadan na pasaheros, ipinahiling ki Alcalde Baldo,
Iyon na ito so pagsalida na kan face can operations from rescue from search and rescue to retrieval operations. Gusto sabihin gadana. O yun na po ang istorya kan. So iyon na po balikan ta ang medyo dragging na question na dai pamasisimbagan dai ta isi kung pirang aldaw, pirang simana, pirang bulan o abuto ning taon kung anong findings kan aircraft accident Investigation and Inquiry Board sa iraron po kan Civil Aviation Authority of the Philippines. Kung ano, ansay na magiging findings. Sagkon ko niyan, siyempre, dahil tayan basta-basta mapapahidali, saro pa. Ang location kang kuan tatanems, kan wreckage, uto sa taludtod, sa may bunga nga kan bulkan mayon. Pinagkukunyan kumbaga sa tawo, pig-uutopsian kan mga investigadores, aircraft investigation personnels, pighiling iyan, nganing makarelate ka mo sa pig-istorya ta, maghiling ka mo sa telebisyon, sa National Geographic, sa BBC, or sa kung saan yan, sa History Channel, igo dyan sa air crash investigation. Yan. Nganing magkaigo kita ng mga ideya kung paano pag-investigar sa pag-crash kan mga eroplano. Arog ang kaantabi yan ang mga tornilyo pigihilingan kung igwaning sungi, igwaning dainan ning grove gabos yan. Sa katahalang ka kikamugtakan kan wreckage. So mga investigadores paanong pagsakat ka ang duman na ininganing mga mountaineers na kapable na didipisilan. Inda ko sa nangani kung igwa na mga darang parte kan eroplo so retrievers. Inda ko kung igwan instruction ka yan ang base cap o kaya ang kaap na kuhaon kan mga retrievers na dahil masida makakasakat duman so mga taga-kaap o da sa maimbestigar magkuan ng parte kan aircraft tanganing maimbestigaran digdi ma-dissect ano nangyari. Inda ko kung igwa kaan na instruction sa mga retrievers asin kung igwang dara apuera kan bangkay kung igwang dara mga parte kan eroplano na ibababa dyan sa base camp po sa Anuling. Sige tabi sa pangarang kang bilog na tropa, salamat kan sa idong pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target